Umaharapati long ri committee ben jepatir pi ponsi deng piamai pi kepato ponjia phan chi sik chitang pon bom tanglo nizang karbiang long bitung reng thama constituency ang kangarlo long kedo artui kang pathua klamalong non ke wangji ni phaing kora flipen in kora forni deng piamai pi ke pamon ponjia boha sitame kim rang pon bom tanglo lasilabang so mai pialong karbiang long arat ke do an mate long ri krenia ratum an sitame na chitong dun pet pen alir alon nang pidun et nang je phan sitame Umaharapati long ri committee secretary Moniram Ronghanga hi pen tuning ri pedo po athe bang so mai along man kedo karbiri cho long sing rong hang sitame bang so mai long nang chitong dun ji lasi kadu kabe karbing long arat kedo anatum na chitong dun penang je phan lapen an parta ke choki jona war sai sitame pedo ponji lapen puthot herangkia thaino Moniram Ronghang pen lam theke paklang pon ke non ke bang jiar ni labang so deng piamai pi amai ke pato ponjia long thang nat ka siksak aveji athe reception committee atum do desang sipen ke claim kedam chipaduk party pena jok joy ke joy phangason si thek pon long lapen an parta bang so mai ke pachunjia phon anu tina bang phatum sitame asai che claim re ba jok me sen pen si bang so mai chun pon pupusi Moniram Ronghang pen lom the piklang pot pini bang so long kachitong Umaharapati kong habe imbe Bidisar Neverson Ronghang Umaharapati long ri committee secretary Moniram Ronghang lapen ari sanghwa tum chetong dun ring ti news text report news headlines 24/7 biang long arat apanta nilitum Umaharapati long ri sar habia mai hin pen kardom pajirlo kardom tasi lalo aningkan wang ason thak nilitum Umaharapati aningkan wang aningkan isek deng pia mai pi la so mai nilitum bi pon bo tasi la so mai ke nilitum aprang menta niliningje la sar habia aro mai Umaharapati arlo krip lido la krip long sia aningkan wang ta nilitum lar pon bom tasi tuning kedam tang bangke karbirong supi sar habia mai aro long sinilitum bi pon lo puthot pininga bangke nilitum long di committee pen lar pon thulo pininga bangke dak artuika LP school pathua klam long si nilitum bi pon po la si nilitum long di committee pen sidak la bang so mai ka pichunya phan do de sang se pen dak reception committee ing tang kring pen nilitum seng pon long lo la pen la so reception committee seng dat pen pinian ka che thek long bangke bang so mai chun pami pusi nilitum pen Umaharapati long ri sar habia mai a committee pen tani tum ning thepon alang litum non a president a secretary ni tum dak ing vai kang lo la pen la bang so committee long abidi sar alang li pu rong hang sang ho alang li ko an ni ka chupiduk pen pining ni litum chilang mi hoyi po son thak si chilang mi hoyi pusi ni tum thek pon long lo la salang tum kisika teng bon ta non ni tum na thek kang long bang misen la pu litum la reception committee mate la so a hem abang ta alang litum karbi hem tun sina kimpi la pen alang litum piklang po la pen pini bang so mai long ni li sika chuning ri duin la hello la ke ni tu Umaharapati long ri sar habia mai pen ke bi pon ning kan sik deng pia mai long bangke ni litum along ri chot la pugali along ri tin karbiang long arat long ri kri ni pen ta la bang so mai long nang chitong dun tame la pen ki chulong ason ki duga vi bangke ni litum un an alang litum reception committee pen si bor ipon lo anisan vet sita ni litum bang so deng pia mai long Jupora puri pusi ni tumpen kadok kave karbiang long rat panta johang pon lo lapen arnia bangke nilitum non aprang bangke ni tum lar pon plot lo hala sapso katora doko posi nilitum non kapitik pon bangke taring kora pli lapen taring kora pho aru chiklo surinira in kora pho non ankeli ji hunibar deobar la soar ni sinitum do pon po la si bangso deng pia mai long ing samjin penitum ningarong pen la pendak nilitum non karupon long ateng bangke la bangso deng pia mai long nilitum kaching hon karbiang long a CM Dr. Tuliram Ronghang saralang lita amethang a homostita kalang lo la pen amethang arong pena posi bangso deng pia mai long nang chitong ni pusi mathalo la pelitum kaching hon nim rokom kirim bisar kidar arnam arni kirim ilitum kaching honai Ronghang rongbong rong arak pen ilitum karbirichu sar longsing Ronghang talang li nang chitong duin pusinitum ahin pen birta long lo la sikadok kawe karbiang long rata bang so mai long nang dun tame anisan vek setalitum curap pruya pansinitum reception committee tum lang litum bor ipon lo